געמאכט די צווייטע ווידיאו ווייל ס'האט נישט קיין טעם וריח צו מאכן א ווידיאו וואס איז א שעה לאנג און מ'רעדט שוין פון אן אנדערע נושא, סאו ס'איז בעסער צו מאכן א קערצערע ווידיאו אפילו א האלבע שעה איז אויך נישט קורץ, אבער כ'וואלט רעדן פון דער מחלה אויף די אידישע וועלט פון דער פון דער יאפעד. יאפעד איז א גרופ וואס וואלט מחריב זיין די היימישע ישיבות. סאו קודם קודם פאר איך איך דארף רעדן וואס איז די פראבלעם מיט מיט דער חברה. אבער פארדעם, איך האב געוואלט רעדן פון דער ארטיקל וואס איך האב געליינט פון דער מאט וואלש, איך האב גערעדט דערפון פון אנדערע ווידיאו, קוק אויף די אנדערע ווידיאו אויב מען האט די געלעגנהייט, אבער איך האב נישט געזאגט וואס ער וואס ער רעדט אין די ארטיקל, סאו יעצט איך זאל רעדן איך זאל זאגן פון דאס, דער מאט וואלש איז א קריסט, אפשר איז א גלח, א מיסיאנער, איך ווייס נישט וואס ער איז, א קלוגער מענטש, ער רעדט אמאל שטרענג און ער רעדט אמאל נישט די שענסטע ווערטער אבער ווייל ער האלט זייער שטארק וואס ער רעדט. דער וואלש געזאגט אז מען קען נישט בעסער מאכן די פובליק סקול סיסטעם, די איינציגע זאך וואס מען קען טון איז צו ראטעווען זיין אונזערע קינדער פון די פובליק סקול סיסטעם. און געזאגט די פובליק סקול סיסטעם איז נישט א סיסטעם וואס ארבעט זיך צו מאכן בעסער די קינדער, ס'איז א סיסטעם וואס די איינציגע סיבה איז צו מיטהאלטן די סיסטעם. ער האט געזאגט ער רעדט אסאך קעגן די פובליק סקול סיסטעם און ער האט געזאגט עס איז בעסער אז מענטשן זאלן לערנען מיט די קינדער אינדערהיים. אסאך מענטשן ווייסן נישט, ס'איז געווען א מעשה א יאר צוריק מיין איך אז איינער חדר האט נישט געוואלט אריין ברענגען קינדער, זיי זענען געגאנגען צו אן אנדערע חדר, און די ערשטע חדר האט געזאגט נעמט נישט אריין יענע קינדער, צום סוף די טאטע געשיקט די קינדער צו פאבליק סקול, חסידישע קינדער מיט פאות געשיקט צו פאבליק סקול, און זי האט געשריבען אין ארץ ישראל פון דאס, האט זי געזאגט אין אמעריקא מען טאר נישט לערנען מיט די קינדער אינדערהיים מען דארף שיקען צו עפעס א סקול, דאס איז א בלאף דאס איז שקר וכזב, הונדערט פראצענט אין אמעריקא אין אנדערע לענדער אין דייטשלאנד און אנדערע פלעצער מען טאר נישט מאכן האום סקול, אבער אין אמעריקא ברוך השם מען האט אזעלכע זאך האום סקול, און די אמת איז אז מען קען מאכן מען קען לערנען אין האום סקול וואס מען וויל, ס'איז נישט דא קיין אווערסייט וואס מען לערנט אין האום סקול, ווי לאנג עס מען לערנט עפעס, מען קען מען קען האבן די די אמת איז אז יעדער די איינציגע סיבה פארוואס די היימישע סקולס הייסן נישט האום סקול אז מען וויל באקומען געלט ווייל מיין קינד האט געלערנט מיין קינדער לערנען אין איינער א חדר אין א מיידל שולע און יענער פלאץ איז אנגעהייפט אלס א האום סקול קאלעקטיוו אז מען גייט צוזאמען און לערנען מען זאגט לעגאל ס'איז א האום סקול און דעמאלטס באקומט מען נישט קיין געלט פון פון די סקול דיסטריקט יעצט איז א עכטע סקול און מען באקומט יא געלט פון די דיסטריקט און דאס און דאס. עניוועי, סאו די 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 בעסטע זאך איז די היימישע חדרים וואס ווילן נישט געבן קיין ענגליש זאל זאגן אז יעדע קינד. ענגליש אבער אין שטאט מען האט יו נאו פארשטייט מען סאטמאר האט עפעס ענגליש וואס חבד האט נישט באבוב האט די גאנצע ענגליש איך באמת איך האב געוואלט שיקן אין באבוב ווייל אבער ווייל איך וויל אז מיין זון זאל האבן מיין מיין מיידלעך אין סאטמאר ס'איז גאנץ גוט ווייל זיי האבן גאנצע ענגליש און כ'וואלט אז מיין יונגעלעך זאל האבן גוטע ענגליש בפרט אויב זיי ווילן ווערן רבנים דאס האלט איך אז אויב מען וויל ווערן רבנים דארף מען זיכער קענען גוטע ענגליש מען וויל אויפטוהן פאר אידישקייט אויף די וועלט מען דארף זיכער קענען גוטע ענגליש אויב מען וויל זיין בעלי בתים איז אויך גוט צו קענען ענגליש אבער די אמת איז ס'איז נישט קיין חילוק מיט די ענגליש צו הצלחה ס'איז דא מענטשען דאס איז א גייסטישע זאך בעלי בתים וואס קענען נישט קיין ענגליש זענען זייער מצליח און בעלי בתים וואס קענען יא ענגליש זענען נישט מצליח און אמאל איז פארקערט און יאפעד האלט זיך אז מענטשן זענען ארעמע לייט ווייל מען קען נישט קיין ענגליש אזוי זאגן אונז עס איז נישט אמת ס'איז שקר עס זענען דא איך בין אן ארעמאן אבער איך קען די גוטע ענגליש איך בין געגאנגען אין קאלעדזש ס'איז נישט געמאכט קיין חילוק אבער איך בין צופרידן איך האב נישט קיין טענות איך בין געגאנגען אין קאלעדזש און איך בין א ארעמאן ווייל פארוואס ווייל ווייל איך נישט געוואלט ווערן א רייכע מענטש איך געוואלט אויפטוהן אויף די וועלט און מיט דער שטיקל פאפיר מען קען אויפטוהן אביסל מער דאס איז נישט די סיבה פארוואס איך בין געגאנגען אין קאלעדזש איך וויל ווערן א פראפעסאר אפשר אויב ס'איז מעגליך איך וויל גיין נאך אין קאלעדזש איך קען זיין פראפעסאר מאכן קלענערע געלט אבער אבער צו אויפטוהן אויף די וועלט און צו מאכן צו זיין אור לעמים צו זיין וואס וואס מען דארף די תפקיד פאר א איד בפרט אין אזא טונקעלע פלאץ ווי א קאלעדזש צו אויפטוהן און צו ברענגען די אור השם אין די טונקעלע פלעצער אזוי ווי איך מאך יעצט אין א זייער פארשטינקענע פלאץ ווי יוטוב אבער מען קען אויפטוהן און ברענגען אביסל מער אור השם ס'דא אסאך גוטע זאכן אויף יוטוב אבער איך מאך דאס בדווקא דא און נישט אין תורה עניטיים אנדערע היימישע פלעצער ווייל איך וויל אויפהייבן די ניצוצות. עניוועי, דער וואלש האט געזאגט, איך האב געלערנט אין פאבליק סקול אליין און איך געדענק ס'איז געווען א שלעכטע פלאץ, אבער וואס גוטסקייט איז געווען דעמאלטס איז שוין נישט דא, און יעצט די פאבליק סקול סיסטעם איז די ערגסטע, ס'איז ערגער ווי די קאלעדזשעס קען זיין, מען לערנט אויס קליינע קינדער פון די שלעכטסטע זאכן אויף די וועלט, וואס א קליינע קינד דארף עס נישט, איך האב נישט געוואוסט פון אזעלכע זאכן, איך בין געווען אין א גוי'אישע פאבליק סקול און איך האב נישט געוואוסט פון אסאך זאכן, איך האב געוואוסט אביסל, איך האב געהערט אמאל און אהין, אנדערע קינדער גערעדט, אבער נישט, איך מיין איך האב זיכער געהערט דעם סוד, יו נאו, פון לעבן פון ניין יאר מיין איך שוין, אבער אבער איך האב נישט גערעדט מיט מיין עלטערן וועגן, איך האב נישט גערעדט, איך האב געהאלטן זיך עס איז נישט פאר מיר יעצט ווען איך ווערט עלטער און וואס איך פארשטאנען וואס יו נאו, עניוועי. אבער אבער יעצט ער הייבט אן פון פינף יאר, און א ניין יאריגער דארף נישט לערנען, דארף נישט וויסן, אפילו פון עלטער דארף מען נישט וויסן וואס ביז די חתונה דארף נישט וויסן אלע זאכן, אבער יעצט אין אמעריקע ס'איז שווער צו ס'איז שווער. אבער וואס איז די קאמוניסטישע זאך, ס'איז א מארקסישע סאציאליסטישע פלאץ. אבאמא אליין האט געזאגט אז אז די פובליק סקול איז סאושעליזם, און וואס ער האט נישט געזאגט בפה מלא וואס ער מיינט, אבער געזאגט איז קלאר אז פובליק סקול איז סאושעליזם. אבאמא אליין האט געזאגט עס. עניוועי, ער איז מודה געווען וואס וואס איז דער סיסטעם. עניוועי, מ'זעהט דאך ס'דא א ווארט אויף ענגליש ספישיעס ריזענינג. אזוי איך געזעהן אמאל א קארטון, מער ווי איינמאל, עס איז געווען א מ'האט געזאגט א מעשה, עס איז געקומען א בער צו א שכונה, צו א פלאץ, צו א ישוב ווי מענטשן וואוינען דאך, סאו זיי זענען געגאנגען צו די ראש העיר, זאגט מען מען דארף עפעס טוהן, ס'איז דא אזויפיל בערן, ס'איז געווען נאר איין בערעלע, ס'איז דא אזויפיל בערן, מען דארף עפעס טוהן, סאו די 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 פאליציי זיי געמאכט א ספעציאלע פאליציי מיט העליקאפטערס, ס'קאסט גרויסע געלט, צו זעהן אז ס'נישטא קיין בערן. און צו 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 אוועק האלטן די אלע בערן. און די טאטע געזאגט פאר זיין טאכטער, טאכטער איז זייער קלוגע מיידל, די טאטע נישט אזוי קלוג אין דער מעשה, אזוי ווי מען פלעגט מאכן אין אמעריקא, צו צו אנדערמיינען די גאנצע זאך פון פון פעיטריארקעל סאסייעטי. און דער טאטע האט געזאגט, זענט ווי אזוי גוט איז דער נייער פאליציי, ס'איז נישטא קיין בערן. שפעטער עפענט זיין פאסט און ער האט געזען ס'איז דא א נייע טעקס, און מענטשן זאגן מען וויל נישט קיין, וואס איז דער גרויסע טעקס? א אנדערע זאך. עניוועי, ס'איז א גאנצע מעשה, ס'איז נישט, אבער די מיידל האט געזאגט די טאטע, דאס איז ספישיעס ריזענינג, אויף ענגליש, ספישיעס ריזענינג. געזאגט שקויעך, זייער גוט, ניין ניין מען פארשטייט נישט, זאגט די טאכטער, אז אזוי ווי איר זאגט אז דעם פאליציי האלט צוריק א בער, איך קען זאגן אז דער שטיין האלט צוריק א לייב, אדער א טייגער אדער וואס. און די טאטע האט געזאגט, או, דאס איז זייער אינטערעסאנט, ער איז א דאמי, האט געזאגט, וויאזוי ארבעט דער שטיין? מיידל האט געזאגט, גארנישט, ס'איז נאר סתם א שטיין, ס'איז נאר א נארמאלע שטיין, אבער איך זעה נישט קיין לייב און איך זעה נישט קיין טייגערס. און ער האט געזאגט, אה, איך וויל קויפן יענע שטיין. האט זי געזאגט, ניין, ניין, איר פארשטייט נישט, די זעלבע זאך איז מיט דער יאפעד. יאפעד, זיי פלעגן זאגן, ס'איז דא ארמעלייט צווישן היימישע אידן, פארוואס? ווייל מען לערנט נישט גענוג ענגליש אין די ישיבות, און מען דארף לערנען מער ענגליש, און דעמאלטס זאל מען זיין רייכע מענטשן. אבער די זאך איז, ס'איז נישט אמת, ווייל ס'איז דא אסאך היימישע אידן וואס קענען נישט קיין ענגליש, וואס זענען גרויסע מיליאנערס, אדער אפילו זיי געלערנט ענגליש אליין, און זיי זענען נישט געלערנט אין קיין סקול נישט, זיי האבן געלערנט פאר זיך אליין. איך ארבעט זיך אין א נורסינג האום, איך האב נישט געוואוסט ווער איז די באלעבאס, איך האב געמיינט ס'איז א גוי'שע, איז אמאל געווען א אידישע נורסינג nursing home, יעצט איז א גוי'אישע nursing home, איך האב נישט געוואוסט ווער האט געקויפט די, איינער האט געקויפט די nursing home, איך האב נישט געוואוסט ווער האט געקויפט די nursing home, און זי האט געזאגט אה מען דארף זעהן באלעבאס איז דא, ס'איז געווען די ערשטע צווייטע וואך איך בין דארט געווען, באלעבאס איז דא, איך האב געזעהן די היימישע אינגערמאן, ער רעדט א גוטע ענגליש אבער איך האב נישט אים געקענט אבער ער האט געקענט מיך, און יעצט געדענק איך פון אלס בחור, איך געדענק אים נאך אלס בחור און אפילו אלס בחור, ער האט גערעדט זייער גוטע ענגליש, ער האט געוואלט אויסזעהן וויאזוי גוט ענגליש ער רעדט. און סאו ער האט געקויפט דער דער אינגערמאן וואס איך מיין איז יונגער ווי מיך, אפשר א יאר צוויי יונגער ווי מיר, אפשר די זעלבע עידזש, איך ווייס נישט, אבער ער האט געקויפט צוויי דריי nursing homes פאר הונדערט מיליאן דאלער, זיין טאטע איז א זייער באוויסטע מענטש, ס'נישט קיין חילוק ווער ס'איז, וועמען ס'איז, אבער געווען נאנט מיט דער אינגערמאן'ס פעטער, איך געדענק אים אלס בחור, איך בין געווען ביי ביי זיין פעטער אויף שבת, איך מיין אלס בחור איז געווען אדער אים אדער זיין ברודער געווען דארט, און ער האט אויסגעזען ווי אזוי גוטע ענגליש ער קען, און איך האב געזאגט אה טאמער איך האב אויך אויסגעלערנט זייער גוטע ענגליש איך וואלט אויך געהאט הונדערט מיליאן דאלער צו קויפן nursing homes, איך מאך די joke ווייל איך קען די גוטע ענגליש אבער איך האב באקומען די בעסטע SATs אויף ענגליש, perfect score SATs אויף ענגליש, אבער איך זוך נישט קיין הונדערט מיליאן דאלער, איך זוך צו אויפטון פאר אידישקייט, און נישט נאר פאר אידישקייט, פאר תורה, און פאר די וועלט, און דאס איז פארוואס איך בין געגאנגען אין קאלעדזש, אבער מען קען גיין אין קאלעדזש מאכט נישט קיין גרויסע געלט, פארקערט ס'קאסט אסאך געלט, so דער מענטש מיינט אז טאמער איז געגאנגען אין public school ער האט געוואלט ער זאל ווערן א רייכע מענטש, ס'איז נישט אמת, אבער ס'איז דא, אבער איך האלט אזוי, מיין personal מיינונג, די סיבה, איך האב אלעמאל געזאגט, די תכלית פון יעדער school איז צו זיין די שליחים פון די עלטערן, אז די תפקיד פון די עלטערן צו מחנך זיין די קינדער, אבער זיי האט נישט קיין געלעגנהייט, זיי האט נישט די יכולת, און מען נעמט א school צו מאכן, מען נעמט א לערער צו מאכן אז די קינד זאל לערנען, מען האט א סיסטעם אין אמעריקא public school וואס זענען די שליחים פון די מענטשן, יעדער איינער אויף אמעריקא צאלט taxes פאר די public school system. און אויב ס'איז דא א. זיי ווילן אז יעדער ישיבה וואס האלט נישט אזוי ווי זיי זיי ווילן פארמאכן. און דאס איז פארקערט פון די constitution. דאס איז ס'דא freedom of religion. און די אמת איז אז אויב מען זאגט אז א law וואס גייט קעגן די constitution אפילו א state מען זאגט פארקערט פון ליבעראלע זאכן so יעצט א constitutional זאך אז דער געזעץ איז unconstitutional דאס איז פארוואס די Department of Education מאכט נישט קיין גרויסע זאך ווייל זיי ווייזן אז טאמער זיי זאל מאכן זאל אנהייבן צו טוישן די זאכן און זאל גיין צו די Supreme Court און זיי גייט פארלירן די Supreme Court זאך ווייל ס'איז קעגן די געזעץ פון די constitution וואס זיי מאכט אזוי ווי די זעלבע זאך אין ניו יארק אז עס איז נישט לעגעל נישט לעגעליש צו מאכן א חתונה אן א marriage license אויך ברענגען איך ציטער זיך צו גיין צו די Supreme Court מיט דער זאך. Anyway, אבער מען ווייסט מען גייט פארלירן. Anyway, איך האלט אז ס'גוט פאר א ישיבה צו האבן ענגליש, אבער איך האלט מער אז די פרייהייט צו טון וואס מען וויל אין אמעריקא, freedom of religion, איז מער חשוב ווי צו לערנען ענגליש. מען דארף וויסן אז אויב ס'איז דא א היימישע school וואס וויל נישט האבן קיין ענגליש, דאס איז זיין פרייהייט צו מאכן. די איינציגע זאך וואס מען קען זאגן אלס א libertarian וכדומה אז די בעסטע זאך איז אז דעמאלטס מען זאל זאגן אז אלע קינדער זענען homeschooled, דעמאלטס די school איז נישט שולדיג, און דאס איז א homeschool collective, אבער דעמאלטס באקומט מען נישט קיין געלט פון די government, און so די אויב מען וויל מאכן אזוי, אבער איך גייט נישט מסר'ן חס וחלילה, אבער עס איז דא א לעגאלישע וועג ווי אזוי צו מאכן אז מען האט נישט קיין ענגליש, אז מען קען זאגן אז מיין קינד לערנט אין homeschool, אבער מען שיקט אים צו א school אבער עס הייסט א homeschool collective, דעמאלס די government האט נישט קיין שליטה, און דאס איז דאס איז די בעסטע זאך אויב ס'קומט אן חס וחלילה אז די מוסרים אזוי ווי דער נפתלי מוסר, ער הייסט זיך מאסטער אבער איז א מוסר, איז א שלעכטע מענטש דער נפתלי מאסטער, מוסר, ער וויל פארמאכן די ישיבות וואס האלטן נישט אזוי ווי ער האלט, ס'גוט גענוג ער וויל זיין מאדערן, ער קען אויפוואקסן זיין קינדער מאדערן, דאס איז גוט פאר אים, שיקן צו א מאדערנע שולע און דאס איז, די ישיבות האבן נישט געלט צו מאכן צו מאכן א בעסערע ענגליש, ווי אזוי גייט מען מאכן? מען גייט אריין שיקן גויאישע teachers אזוי ווי ס'דא Muslim schools וואס טוען אזוי אין שטאט ניו יארק אז ווייל די קינדער האבן נישט קיין געלט מען האט א פריוואטע school מען שיקט אריין public school teachers אין די אין די משרדה און ס'נישט גוט ווייל זיי אויסלערנען זאכן וואס זיי ווילן נישט הערן און די זעלבע זאך מען קען נישט אריינשיקן אין היימישע ישיבות public school teachers ס'האט נישט קיין טעם וריח. ווייל זיי האבן זייער מיינונג און זיי זענען נישט בעסער, דאס איז די אנדערע זאך וואס מאט וואלש ברענגט ארויס, אז מען זאגט, ער זאגט, מאט וואלש זאגט זייער זייער שטארק זייער גוט, אז מען מיינט אה פארוואס איז נישט גוט צו מאכן homeschool ווייל די עלטערן. קענען נישט אויסלערנען, זיי זיי ווייסן נישט גענוג צו אויסלערנען די קינדער, די אמת איז אז די פאבליק סקול טיטשערס קען אויך נישט, זיי קענען גארנישט, זענען לכאורה די עלטערן וואס ווילן מאכן האום סקולס ווייסן אסאך מער ווי סתם א פאבליק סקול טיטשער, און די פאבליק סקול טיטשערס זיי מאכן גרויסע געלט און זיי טוהן גארנישט, דער וואלש אליין האט געזאגט ער האט געהאט א ספעניש טיטשער וואס האט נישט געקענט רעדן ספעניש און די גאנצע צייט געלייגט מאוויס פון איך ווייס נישט דזשעניפער לאפעז איך ווייס נישט וויאזוי און דאס איז געווען א ספעניש קלעס און ער האט געזאגט אליין וואס ער האט געהאט אלס קינד איך געדענק איך געהאט ספעניש טיטשערס וואס געקענט ספעניש אבער אויך די זעלבע זאך געדענק ווי געקוקט אויף די לייען קינג אויף ספעניש און רעי ליאון און נישט סאו וועגן דעיס זאג איך אזוי די OTD אידן דו ווילסט ווערן פארגויאישט זייט נישט קיין גויאישע אידישע גוים גויאישע אידן קאמיוניסטן לינקער דעמאקראטן אזעלכע אבאמא משוגעת'ן. דו ווילסט ווערן א גוי ווערט א קריסט אזוי ווי דער מעט וואלש ס'איז אסאך בעסער. דו ווילט ווערן א גוי ווערט א ערליכע גוי ווערט א גוטע גוי ווערט נישט די שמוציגע וועלט. דאס איז וואס איך זאג פאר די OTD מענטשן. דו ווילט ווערן א גוי ווערט א גוטע קריסט און זאג נישט אז דו ביסט א איד. טויש די נאמען. ס'בעסט נישט נאר נישט נאר פאר דיר, פאר די וועלט, ווייל די פרייע אידן זענען די ערגסטע זאך אויף די וועלט, עס שטייט אין גמרא עז שבאומות ישראל, דאס איז פארוואס די אייבערשטער האט געדארפט געבן תורה קדושה, ווייל די אידן זענען א שלעכטע השפעה אויף די וועלט, ווייל זיי זענען עז שבאומות, אידן האבן עזות, און אויב מיר ווערן ערליכע אידן ס'איז עזות דקדושה, מען קען מאכן די וועלט בעסער, אבער טאמער א איד איז פריי, דער עזות מאכט די וועלט שלעכט, איך פלעג רעדן אמאל אנרופן, איך האב אנגערופן צוויי דריי מאל צו איינער א מיסיאנער, און איך האב געזאגט אים ווערטער פון ליבשאפט, אבער נאר איין זאך, זאג נישט דו ביסט א איד, צו זיין א גוט, דו ביסט א זייער גוטער קריסט, און ס' און ער ברענגט אונז זייער גוטע זאכן אויף דער וועלט, ווייל דו רעדסט דאך קלאר פון פשוט'ע זאכן וואס די וועלט דארף, אבער די גאנצע משוגעת אז מען זאגט אז דו ביסט א איד, דאס דאס טויגט נישט פאר דיר, ס'איז בעסער אויב דו גייט נישט ווערן, דו ווילסט, דו ביסט נישט אינטערעסאנט צו זיין אן ערליכע ארטאדאקסישע איד, צו האלטן תורה ומצוות, דו ביסט א קריסט, בלייב דאך א קריסט, זאג נישט אז דו ביסט א איד, ווייל דו ביסט נישט קיין איד, דו ביסט א משומד. דו ביסט געווען א איד? אפשר וואס אביסל. דו ביסט נישט קיין איד, דו ביסט א משומד. אבער פאר א משומד, דו ביסט א זייער גוטער משומד, די פראבלעם איז מען האט אלעמאל די שלעכטסטע משומדים. מען האט אלעמאל משומדים וואס זענען אויך שלעכטע מענטשן, זיי זענען נישט געווארן גוטע קריסטען. נישט אזוי, ס'איז אלעמאל אזוי ווי פאבלא קריסטיאני מיט די וויכוח מיט די רמבן, פריי פאול וואס האט געמאכט די וויכוח מיט די רמבן, אזעלכע משומדים טרעפט מען אויף די וועלט, מען טרעפט נישט, אבער ס'איז דא אמאל א משומד וואס איז בעסער אלס א קריסט ווי אלס א פרייע איד, און דער מענטש אויב ער זאגט נישט איז קיין איד, ער זאגט ער איז סתם א קריסט, ער טוט אויף זייער גוטע זאכן אלס א קריסט, אבער אלס א מיסיאנער צו כאפן אידישע נשמות דאס איז א שלעכטע זאך. דאס דאס איז וואס אבער ס'נישט מ'קען פארגינען אבער ער זאגט סתם ער איז א גוי און דאס איז גענוג. טאמער איך מאך א וויכוח מיט אים און איך מיין אז אפשר איין טאג זאל מאכן מיט אים א וויכוח אזוי גייט מען גייט איך רעדן אקעי ס'איז שוין א האלבע שעה סאו דאס איז מיין מעסעדזש פון פאר היינט בפרט פאר די פרייע OTD מענטשן. דו ווילסט ווערן גוי'איש, די פראבלעם איז די OTD ווערט atheist און דאס און דאס, און מען וויל זיין א גוי ווייל מען וויל, עס איז צו שווער צו האלטן אידישקייט, ווערט א קריסט, ווערט א מוסלים, אדער מוסלים איז אויך שווער, מען דארף נישט זיין, מען דארף נישט מער פרייע אידן אויף די וועלט, ס'איז בעסער ווערט א גוי, חתונה האבן מיט א גוי'טע, אבער מיט א קריסט, נישט מיט א שמוציגער. ווערט א גוטע ערליכע קריסט, ווערט א משומד, דאס איז סאך בעסער ווי צו זיין atheist קאמיוניסט וואס גייט מחריב זיין די וועלט. ס'איז די גרעסטע קלקול דער. ס'איז דא א שווינדלער אויף מיין פענסטער, איינער געפרעגט א שווינדלער וואס פאר א ארבעט טוסטו, ער האט געזאגט איך בין א web designer. Okay fine. שכוח, כ'האב נאך א וויץ, געהערט פון ר' יענקל סיגעל, געהערט פון פון ברוך ראפאפארט, אז ס'איז געווען א כישוף מאכער, נישט געווען, ער האט אנגעהייבט צו לערנען צו ווערן א כישוף מאכער, און ער האט געטוישט זיין ווייב צו זיין א coach, און זיין זיין צוויי קינדער צו ווערן זייער באקאנטע בענקלעך, און ער האט פרובירט צו טוישן זיי צוריק צו זיין מענטשן און נישט געקענט ווייל ער האט נישט געקענט גוט גענוג די כישוף, so דעמאלטס ער האט נישט געוואוסט וואס צו טון, so last resort איז ער געגאנגען צו שפיטאל, און געברענגען זיי צו שפיטאל, איך ווייס נישט וואס צו טון, איך האב געזאגט doctor I don't know what to do, my my wife is a couch and my children are armchairs, what should I do? So alright the doctor said alright we're gonna help them, so they were working on them for a little bit.